Халӑх инструменчӗсем калакан Эревет ушкӑна Раҫҫейре ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те пӗлеҫҫӗ. 14 ҫӗршыва ҫитсе курнӑ ҫамрӑк артистсем. Нумай пулмасть вара вӗсен тепӗр ӗмӗчӗ пурнӑҫланнӑ. Новосибирск облаҫӗнче иртнӗ «Играй гармонь» фестиваль-конкурсра ҫӗнтернӗ. Ҫак шухӑш тахҫантанпах канӑҫ памастчӗ, тет ушкӑн ертӳҫи, Раҫҫей тата Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Сергей Федотов. Инҫе ҫула кайма яланхи пекех укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗ чӑрмав кӳнӗ. Пӗлтӗр вара ҫӗршыври «Играй гармонь» центрӗн ертӳҫи Анастасия Заволокина Чӑваш Ене килсен ансамбльпе ҫывӑхрах паллашнӑ. Кӗҫех Эревете Мускаври Кремль керменне Геннадий Заволокин ҫуралнӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалланӑ пысӑк уява чӗннӗ вӑл. Каярах Новосибирск тӑрӑхне. Тӗнче шайӗнчи пиллӗкмӗш фестивале. Чӑваш артисчӗсем унта пӗр эрне пурӑннӑ. Купӑс калакан 300 ытла ушкӑн тата уйрӑм ҫын хушшинче тӳресене пуринчен те ытларах тыткӑнланӑ. Малтан виҫҫӗмӗш вырӑна каларӗҫ, иккӗмӗш вырӑна. Пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ терӗҫ те и залра тишина. Залра шӑп. Хӑйсем ансамбль ервет Вӑрҫӑ пӑхсӑр терӗс те эпӗ тӗлӗннипе сиккелесе илтӗм те сцена ҫине чупса карамалла чупса халӑх урса кайса алӑ ҫупать. Фестиваль-конкурсра ансамбль вырӑсла тата чӑвашла пӗрер кӗвӗ каланӑ. Ушкӑнпа ҫӗнтернисӗр пуҫне Арина Кочетковӑпа Ольга Гуськова уйрӑммӑн хӑйсен пултарулӑхӗпе палӑрнӑ. Вӗсем те парнесемпе таврӑннӑ чаплӑ уявран. Эреветри кашни артиста ҫӗнӗ хӑват, хавхалану кӳнӗ фестиваль. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнни пире малашне те тата хитререх те тата илемлӗрех те выляма пулӑшса пырать. Пире ҫак фестиваль питӗ килӗшрӗ. Вӑл фестивальте эпир паллашрӑмӑр Анастасийӑпа тата Захар Заволокинпа тата ытти паллӑ пирӗн Раҫҫейри гармонистсемпе. Фестиваль вӑхӑтӗнче эпир мастер-класс патӑмӑр. Мастер-класӗнче эпир куракансене пирӗн ансамбль ӗҫӗпе паллаштартӑмӑр. Темиҫе пьеса репертуартан вылярӑмӑр. Кашнинчех куракансем пире татах та выляма ыйтрӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ те ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ тӑвакан ачисемшӗн савӑнать, Эревет ертӳҫине тав туса пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшать. Пирӗн ачасем ҫак ансамбле ҫӳресе вӗсем, мӗнле калас, пӗрне-пӗри хисеплеме вӗренеҫҫӗ. Пӗринпе пӗри, мӗнле калас, пӗрне пӗр-пӗриншӗн ответственностьсем питӗ пысӑккӑ пӗр-пӗрин хушшинче. Аслисем аслисем кӗҫӗнреххисене пӑхса пыраҫҫӗ, вӗрентсе пыраҫҫӗ. Ҫак ансамбльпе питӗ мухтанатпӑр. Вӗсем ют ҫӗршывсене ҫӳрени ӗнтӗ вӑл чӑнах та питӗ-питӗ пысӑк питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Пирӗншӗн ача ашшӗ-амӑшӗсемшӗн анчах мар, наверное, вӑл ҫак чӑваш ҫӗршывӗшӗн те питӗ пысӑк мӑнаҫлӑх тесе шутлатӑп эпӗ. Яланах малтисен ретӗнче пулма хӑнӑхнӑ Эревет малашне те тӗрлӗ конкурса хутшӑнас тӗллевлӗ. Ҫавӑнпа ҫуллахи вӑхӑтра та репетицисене сиктермесӗр ҫӳреҫҫӗ ҫамрӑк артистсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.